Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallahu vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Allahümme salli ve sellim alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezîne ittaqav vellezîne hum muhsinûn. Qâle Allahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm, Eûzubillâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve lemen sabara ve gafara, inne zâlike lemin azmil umûr. Sadakallâhul azîm. Muhterem cemaat, oquğanım Şura suresiniñ 43 üçünci ayetinde açuvnı yeñmekniñ ve sabır etmekniñ büyük bir taqva eseri olğanına işaret etilip, şöyle buyurıla, Kim sabır etip, afu etse, şübesiz bu, işlerde azimli, qararlı olmaqtandır. Musulman eki dünyada da bahtiyar, quvançlı, qorçalanğan bir insandır. Ve er keske o quvançnı dağıtması kerek. Musulman adam er şeyin Allahtan olğanını iç bir vaqıt unutmaz, er alına şükür eter. Alıp da çırayını bozup, şikâyet ve isyan iç bir vaqıt yapmaz. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunı bu şekilde buyurğan, degen ki, Tebessümüke fi vechi ehike leke sadaqatun. Yani, qardaşıñnıñ yüzüne bile külümsemek seniñ içün sadaqadır, dep buyurğan. Çünki kerçekten musulmanlardan er kes küç alacaq, quvet alacaq, quvanç alacaq. Çünki musulman küçlü adamdır. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem küçlü insannı añlatqanı vaqıt ne aytqan? Degen ki, küçlü insan alıp da duşmanını küreşnen, küçünen yutqan, yeñgen adam degil. Asıl küçlü adam öz açuvını yutqan adamdır, dep buyurğan. Kerçekten de, insan Allah rızası içün yuta bilecegi eñ güzel şey öz açuvıdır. Çünki açuv degen şey öyle bir şey ki, kerçekten qorantalarnı boza, insanlar arasını boza, cemiyetlerni, cemaatlerni boza, milletlerni, devletlerni boza. Em açuvlanğan adamın yaşamını boza, em de açuvlanılğan adamın da yaşamını boza bile. Çünki çoğu cinayetler beş daqqalıq bir, bir saniyelik bir vaqıtta yapıla. Çünki insannı başqa varlıqlardan ayırt etken şey aqıldır, amma açuv onı söndüre. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ yanına bir adam kelgeni vaqıt ayta, Ya Resulallah, maña bir tavsiye, bir nasihat ber, dep ayta. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Lâ tağdab, dep buyura, Açuvlanma. Açuvlanma, qızma, dep buyura. Ve bunı bir qaç kere tekrar ete. Böyle bir ikâye bar, ikâye de olsa pek güzel. Bir tane baba güzel bir, eñ paalı bir araba alğan ve daa kimse onı körmegen, aşay tüşecek, anahtarını açacaq, baracaq, kezecek, er kes körsün, maqtanacaq. Aşay tüşkeni vaqıt, bir baqsa, o pek paalı arabanıñ yanında balası tura, qolunda taş ve car-curt etip bir şeyler çize arabanıñ üstünde. O açuvlanıp, ala bir anahtarı, yandıra qoluna balanıñ. Ondan soñra endi tabette oturalar. Balanıñ bir qaç tane parmağı qorçalanğanı içün kesilgen. Balanıñ qolu sarıq, o da babasına köstere, dey ki, Babam, menim parmaqlarım daa ösecekmi? dep soray. Bunı eşitken baba pek açuvlana, o araba da kerekmey endi. Alacaq bu arabayı, yandıracaq, kete onıñ yanına, bir baqsa ki, arabanıñ da üstünde o bala, Babam, men seni sevem dep taşnen yazmağa tırışqan. Onıñ içün açuvlanğanımız vaqıt biz özümizni qolda tutmağa bilmek kerekmiz. Açuv pek balaban belâlarğa sebep ola. Biz açuvlanğanımız vaqıt bilecekmiz ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurğan? Açuv şeytandandır dep buyurğan. Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyura, Ve imma yenzağanneke mineş-şeytani nezğun festaiz billah. Ne demek bu? Yani kerçekten açuvnı şeytan yaqa, fitillene. Ve Allahu Teala Quranda ayta ki, ne vaqıt şeytan sizlerni böyle yaqsa, siz Estaiz billah, Euzu billahi mineş-şeytanir-racim dep aytıñız. Siz Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed dep hatırlañız. Estağfirullah dep aytıñız. Alıñız suvuq su içiñiz. Amma hiç bir vaqıt, hiç bir qarar hem insan, hem qoranta içün böyle açuvlanıp alınmaz, tez bir şekilde alınmaz. Çünki qartlarımıznıñ aytqanı kibi, kim açuvnen ayaqqa tursa, mutlaqa zararnen yerge oturır, dep buyuralar. Bu da boş bir laf degildir, muhterem. Amma biz Hazreti Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetinden ketsek, inşallah hiç bir vaqıt zararğa oğramayız. Hatırlañız Hazreti Ömerni. Pek böyle qattı bir adam edi. Er vaqıt böyle tez açuvlana edi eski vaqıtlarda. Amma bir kün onıñ qarşısına çıqqan bir adam ve başlağan onıñ areket, böyle yaman-yaman sözlerni aytmağa ola, haqaretlerni etmege. Hazreti Ömer radiyallahu anh böyle diñley, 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 ondan soñ ayta ola, Bilesiñmi, dey, saña, dey, hem qolumnen, hem tilimnen cevap bermege küçüm bar. Amma men, dey, İslâmnı qabul ettim ve sen şimdi er şeyni ayta bilesiñ, men saña öyle laflar aytıp olamayım. Men İslâmnı qabul ettim, men qıyamet kününe inanam ve Alla er şeyi yerine qoyacaq, dep buyura. Çünki musulman adam bunı iç vaqıt unutmaycaq. Biz nasıl ki, özümiz açuvlanmaycaqmız, başqanı da ne söznen, ne areketnen, ne yazınen açuvlandırmağa haqqımız yoq. Çünki öyle bir şey yapsaq, Allahu Taalâ bile bağışlamay qul haqqı degen şeyni. Bunı iç bir vaqıt unutmayıq. Bir keresinde Hazreti Ali, Allah ondan razı olsun, abdest ala. Abdest alğanı maalde ırğatı bar yanında, su töke qumanda. Su tökkeni vaqıt bir hata ete, tüşüre anav qumanı, Ali, Ali, bizim Hazreti Aliniñ başına Tüşe ana quma. Ve tüşkeni vaqıt ana olarğa aytar, dey, onlar açuvlarını saqlarlar. Hazreti Ali aytar, Men açuvımnı saqladım. Ondan soñ aytar ki, onlar insanlarğa qarşı böyle yamanlıq etmezler, bağışlarlar, afu eterler, dey. O da der ki, Men seni afu ettim. Ondan soñra Quran-ı Kerimden oqur bir ayetni. Vallahu yuhibbul muhsinin degen ayetni, yani Alla yahşılıq etkenlerni seve dep ayta ve kerçekten de Hazreti Ali der ki, men seni azat edim, bağışladım dep buyura. Kerçekten musulmanğa bağışlamaq yaraşır. Musulmanğa sabır etmek yaraşır, çünki ve esbir ve ma sabruke illa billahi dep Quran-ı Kerimde aytıla. Amma, ağalarım, men de aytam, hiç kimseniñ canını qırmağa, açuvlandırmağa haqqımız yoq. Ne içün? Eñ rahmetli olğan Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni hatırlañız. O qadar insanlarnı bağışladı, o qadar oña yamanlıq etkenlerni bağışladı, amma bunıñ yanında bizim içün müim bir tane mesele bar. Bilesiñiz, Vahşiy degen işte sahabe, eñ başta Vahşiy edi ve Hazreti Hamzanı öldürdi, Hazreti Peyğamberimizniñ emcesini öldürdi. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Endi Hazreti Vahşını bağışladı. Bağışladı, amma bir laf ayttı. Dedi ki, Men seni bağışlayım, amma közüme çoq körünme, yanımda çoq turma, çünki men saña baqqanım vaqıt Hazreti Hamzanı hatırlayım, dep aytqan edi. Onıñ içün, muhterem ve aziz cemaat, kerçekten hiç kimseni açuvlandırmağa, özümizde açuvımıznı hakim olmağa kerekmiz, mutlaqa. Bunıñ yanında, tabiy, açuv bir hastalıqtır. Bilesiñiz, er şey insan içine böyle, vucudda bile bütün hastalıqlar açuvdan, qızmadan, nervadan ola. Doktorlar bunı ayta. Mına şu anda, muhterem ve aziz cemaat, bizi de Qırımda böyle er yerde olğanı kibi yuqucı bir hastalıq bar. Nasıl ki, açuvdan, aytqanım kibi, abdest alacaqsıñız, namaz qılacaqsıñız, insanlarnı degil, özüñizni degil, apayıñıznı degil, şeytanı açuvlandıracaqsıñız, aynı şekilde de, elhamdülilâh, şu anda er yerde camilerimiz açıq, amma mında kelgen vaqıt, maskalı keleceksiñiz, namazlıqlı keleceksiñiz ve arañızdaki o mesafeyi tutacaqsıñız. Bu da pek müim olmuş, muhterem cemaat. Çünki, Alla muafaza, birisine zarar berecek olsañız, birisiniñ yaqınlarını açuvlandıracaq olsañız, ondan soñra, tabi ki, o bir dünyada halıñıznı tüşüniñiz. Allahu Teala cümlemizge açuvlanmamağa, er tarafqa yahşılıq dağıtmağa, quvanç dağıtmağa nasip eylesin, inşallah. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yoluna ketmege nasip eylesin, inşallah. Cümle günahlarımıznı afu eylesin, bağışlasın. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğel nizâm, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnne dîne indellâhil İslâm. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhil hamdil kâmilîn ve-s-salâtu ve-s-selâmu alâ Rasûlinâ Muhammedil emîn ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li safîh, feqâle azze ve celle min qâile muhbira ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebî, yâ eyyühellezîne âmenû, sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellemû teslîmâ. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Oqanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge adaletni, yahşılıqlarnı, soy-soplarğa yardım etmekni emir ete. Er türlü fuhşiyattan, çirkin işlerden, günahlardan bizlerni alıp qoya, tüşünip, taşınayıq dep, ders alayıq dep bizlerge.